Nú, þá erum við að verða nálgast endan á framsögunni. Næstu tegundum máls Páll Marvin Jónsson, framkvæmdastjóri hjá þekkingarsetri Ölfus eða Ölfus Cluster. Þessari ráðherrar, kæru þingestir, virkilega gaman að fá svona flotta mætingu núna á dögum COVID. Og nú svolítið hrættir að fara á stað með þetta saman, en þetta hefur tekist virkilega vel og ég held að þetta séu nokkuð sig, eins með þetta ráðviti, ekki satt? Nú, örstuttum ég, ég er sem sagt nýráðins verkefnisstjóri í Ölfus og er megin verkefni að byggja upp samstarfsvettvang fyrirtækjastofnana í þeim tilgangi að hvetja til meðal nýsköpunar, rannsókna og vöruþróunar og sem fyrir að styðja við þá starfsemi sem þegar eru á svæði. Ég er sem sagt nýráðinn en þó gamall í hettunni. En ég er frá árinu 95 komið að uppbyggingu og þekkingarsamfélagi í Vestmannaeyjum fyrst sem forstöðumaður rannsókna og fræðasetri HÍ og síðan sem framkvæmdastjóri þekkingarsetri Vestmannaeyja frá árinu 2008. En af hverju erum við hér í Vestmannaeyjum í dag? Jú, eitt af markmiðum Ölfus þekkingarseturs er að skapa samráðsvettvang og hvetja til samtalsins milli fyrirtækjasvæðinu annars vegar og hins opinbera hins vegar. Það er sérstaklega ánægjulegt að hafa ráðherrana tvo hérna í salnum hjá okkur og hollt og gott fyrir þá og klárlega fulltrúa ráðuneytanna til að heyra frá fyrirtækjum hver staða þeirra er og hver áform þeirra eru fyrir framtíðina. Nú en af hverju Ölfus? Hvað er svona sérstaklega Ölfus? Þá er ég komin að meginefni minnar framsögu. En ég ætla sem sagt að reyna að varpa ljósi á það af hverju við teljum Ölfus vera staðinn fyrir sjálfbæra matvælaframleiðslu á Íslandi. Mörg ykkar hér inni hafi líklega mun meiri þekkingu á svæðinu en ég. Ég er Jón Ingibjörn og búinn að vera einangraður á eyju út á suðurströnd Íslands í 30 ár í Vestmannaeyjum, reyndar frábær ár. En ég ætla alltaf að reyna að miðla til ykkar fyrir vitnesku sem ég aflað mér hingað til og til eiga erindi ykkur á þessu. Og það hefur komið klárlega margt af þessu fram í framsögum þessar góðu kollega minni hér sem voru hér á undan mér, en ég ætla að hlaupa yfir þetta samt sem áður allt saman. Fyrsta atriði sem ég ætla að taka fyrir er staðsetningin. En Ölfus er 735 km flatarmáli og að mörgu leyti mjög vel staðsett þar sem að landamörk sveitarfélagsins eru samhliða höfuðborgarsvæðinu sem er jú megin markaðssvæði landsins. Gróflega áætlað þá erum 70% íbúar landsins í aðeins um 40 mínútna akstursferðar, eða 35 mínútna, frá Þorlákshöfn sem gerir það verkum að öll framleiðslusvæðinu á mjög greiðan aðgang inn á innlendan markað. Þættir eins og takmarkað aðgengi að sérmenntuðu starfsfólki, dýrt húsnæði og hátt lóðaverð eru þættir sem geta vegið þungt þegar fyrirtæki eru staðsetja sig. En það gerir Ölfus jafnframt einkar áhugaverðan kost fyrir bæði mannaflsfreka framleiðslu og ekki síður innan hátækniðinað sem kallar á sérmynda starfsfólk. Og næst vil ég koma inn á höfnina. En staðsetning hennar og áformum að byggja hana upp enn frekar er að Þorlákshöfn eina mikilværi útflutningshöfnum landsins. Það sparast við um 10 klukkustundir í siglingutíma við það eitt að þurfa að fara ekki með Reykjanesi og með áætlunarsiglingu Smyrillæn Cargo til Rotterdam og með tengingu áfram aðra hafnir í Evrópu hafa opnast nýjum möguleikar til að sækja til dæmis á markaði með ferska matvöru. Minimal Cargo hefur nú fjárfest í nýrri ferju sem hefur list Akranesi af og samlega því hefur verið að þróa nýjar tengilegir innan Evrópu og Skandinavíu og þetta skiptir gríðarlegu máli fyrir aðila sem hyggja sækja á ferska matvöru markaði í Evrópu. Þá er komið að náttúruauðlindunum og segja má að og ekki öllum, það er mikið af náttúrulindir í Ölfusi, ég ætla að taka svona tvær þær helstu. Við segjum að Ölfusi hefur sér staðsett í miðgosbelti á um 800.000 gömlum berggrunn. Berggrunnurinn er raunin ekki svo gamall ef við berum saman við helstu berglunansins við finnst að sé 15 miljón ára gömul. En samkvæmt fræðunum þá er það þannig að því yngri sem berggrunnurinn er því líklegra er að bergi sér lekt og lekt berg þýðir að vatn á greiða leið niður í grunnar. Á svæði fellur jafnframt mikið úrkoma sem gerir það verkum að þetta er gríðarlega vatnsauðugt svæði með miklum grunnvatnsstraumum sem liggja til sjávar. Það sem meira er að vegna þess að bergið er lekt þá
var vatni einnig mjög aðgengilegt. Hér erum við að ræða gríðarlega verðmæta auðlind og það er kannski fullgróft að segja að, hérna, vatnið sem að fellur til hér sé dýrara eða ríkara heldur en vatn sem fellur saman staðar, en hvað það? Vatnið hér það er nýtt á flöskum samanburði PCL Ísland og óbeint í ræktunni svo ylrækt og blóðrækt, fiskirækt og fiskirækt. Þetta tökur vatni gjarnan sem sjálfsögðan hlut, en raun eru það mikil forréttindi að hafa aðgengi að hreinu óspiltu vatni og hvað þá svona aðgengilegu og í svona mikil vatni. Loks er það jarðvarminn á svæðinu sem skiptist í háhita og lághita. Eins og ég nefndi hér áðan, varandi vatni, þá liggur öllu svo gosbelti, nánar tilbyggi í hinu svokallega vestur gosbelti sem á Hengilsvæðinu mætir tveimur öðrum gosbeltum, Reykjanesbeltinu og Suðurlandsþverbeltinu. Og þar með því mjög svo flókið sprungusvæði sem heitt og með heitu innskoti eða innskotum hræður jarðar. En Hengilsvæði er jú annað stærsta háhitasvæði landsins sem telur 142 km². Og á háhitasvæðum er varminn einhver notaður til framleiðslu á raforku, líkt og Hellisheiðarvirkjun í eigu Orku náttúrunnar, og sem er jú ein af átta stærstu jarðvarmavirkjunum hins. En á hinum svokölluðu lághitasvæðum, sem liggja í útjaðri háhitasvæðina, er að finna heitar tungur sem við nýtum meðal til annars til húshitunar í ýmiss konar ylrækt og í fiskeldi. Og heitar tungur teygja sig niður á láglendi víða í Ölfusi, og erum 18 lághita og milliheit jarðhitasvæði sem er þá holur með hita á 60-200 gráður. Hér viljum við ræða endurnýjanlega orku sem í raun er nægtækifæri á að nýta enn frekar til uppbyggingar á allir starfseminni á svæðinu. Án þess þó að ganga á auðlindina. Sjálfbærni er jú lykillinn í allri matvælaframleiðslu og er því gríðarlega mikilvægt um þessa framleiðslu að geta sýtt fram á að vara sé unnin með endurnýjanlega orkugjöfum og að nýtingunni sé stýrt skynsamlega. En þess má geta að sveitarfélagið hefur nýverið samþykkt orku- og auðlindastefnu þar sem skýrt er kveðið á að öll nýting skuli taka mið af bæði græna og gráa hagkerfinu með sjálfbærni að leiðarljósi. Það getur næst að víst að fá svæði á landinu ef eitthvað geti státa sig að öflugri seglum fyrir fyrirtæki sem hyggjast ráðast í umfangsmikla matvælaframleiðslu. En þessar seglar eru jú, sem ég búin að fara svona yfir, eindamagústaðsetning varandi innlendamarkað og atvinnusvæði og lóðutflutningar, ferjuhöfn með sterka innviði og tengi landið við alþjóðamarkaði og vatnið, aðgengilegt og hreint í miklu magni fyrir átökun og ýmiss konar ræktun og iðnað. Og síðan jarðvarminn, háhita og lághitasvæði fyrir raforkuframleiðslu til húshitunar, ræktunar og ýmiss konar iðnað. Og þekkstur Ölfus eða Ölfus klöster setur fókusinn á matvælaframleiðslu og er gaman að segja frá því að það er mikið gerðum í sveitarfélaginu. Og þessum stutta tíma sem ég hef verið starfandi þá hefur haft á borðinu 10 verkefni sem öll snúa á matvælaframleiðslu. Þetta er sókn alþjóðlega markaði. Bæði eru mikil áfram í fyrirtækjum á svæðinni með frekari landvinninga en einnig eru það er að berast fyrirspurnir frá aðilum sem hafa áhuga að koma með sína starfsemi á svæði og starta einhverju nýju. En það er mikilvægt með þessir aðeinar fáum við að afgreiðslu og aðstoð þar sem það á við og það er vonast við til að Ölfus klöster komi þekkt inn og aðstoða við að raungera þessi verkefni. Við þurfum að örfa, skapa og stækka þjóðarkökuna. Þetta er orð sem við heyrum gjarnan í dag í COVID. Íslendingar eru margir hverjir svo lítið að vakna upp við vondan draum en opinbera kerfið hefur verið að vaxa gríðarlega undanfarin ár. Og hefur okkur því miður ekki tekist að byggja upp og framlega til þess að halda í þessu þróun. Þegar að þjónustan hefur jú brúað bilið í máratug og er það, en það er ljóst að það er mikið á þetta fólkum því að velja einungis og einn hess. Við þurfum að framlega meira ef við ætlum að sækja þjóðstrækka þjóðstökuna og vinna okkur út um COVID-brekkunni. Þetta er svo sem ekki hafa þetta, eða ég ætla að hafa þetta mín lokor fyrir kvöld. Og ég vona með þessi innleiki mínu hafi mér tekist að varpa ljósi á kosti sveitarfélagsins Ölfus til þess að sækja fram í matvælaframleiðslu og þeir voru einhvers vísar fyrirætlunar okkar með Ölfus klöster. Þegar þið viljið ná okkur til að ræða verkefnahugmyndir eða ég hafi einhvers konar aðkoma þekkingsinni, þá erum við staðsett í Hafnarfjörðinum, hér í Róðsunum,
Og einnig er hægt að nálgast upplýsingar um okkur á ruslflestir.is. Takk fyrir kærlega.